Lo matou Tama e o i le lagi, ua punonou lau aufaigaluega. O le aso na atofaina e le i to faafuafu, a o le ua e afua mai manua mai lava le amataga, o lo o solisoli muliao i ai lau galuega. Faamolemole Tama, o laau o le faatoaga, e toto, e fui ma suotosinaina, a o lau mana e faaolaina ai. Ona matou nono atu lea i le ava tele ma le faaaloalo ma le migao e tatau ai lou Agaga Paia e toia ai le tapuaiga i au auauna nei, o le tagata ma lana ua totofi ai i le faatoaga i le taeao nei. Ia ua liitiaina e lou Agaga Paia. Faamolemole Tama, i le suafa o Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le tapuaiga i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia outou vivii atu ia Ioa, lou agaga e, ia e vivii atu ia Ieova. Ou te vivii atu ia Ieova a o ou ola. Ou te fai pesega i lou Atua a o ou maua le ola nei. O le tu ma le gagana, o le masani ma saafiafiga, o le soifua ofoina atu ma le soifua faafetai, le agaga vivii ae o le faisalamo, ua ia le gugu ai, a ia faafetaia ma viia le Atua, ona o lona agalelei silisili ese. O lea foi le lagona i le taeao nei, le tapuaiga mamalu a le aiga o le Atua, e ao ina o tatou vivii ma faaneeneeina lo tatou Atua. Ia viia ma saga viia le alofa silisili ese o le Atua, mai lava i le mea e oso ae ai le la, seia oo atu i le mea e gata ai. Avea lea o lou leo e fai ma aao faafeiloai le aufaigaluega i luga o le fata nei, e avatu ai o le aao faafeiloai, a o sila mio ma logo ma sila faafofoga le mamalu o le Ekalesia Aoao a le Atua i le lalolagi. Fiafia le faafeiloai atu le susuga i le Taitai Aoao Pasalaimoana Uili Papu, o le faaao o le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi, le gata i lea o le faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Faafeiloai atu le susuga i le Aao Tusitusi, susuga ia Pasapalii Aumua ia Feta Masepau ma le faletua ma le nofo a alo. Faafeiloai atu le teuoloa o le galuega aoao, Pasaui Tualagi Ata Tanuvasa, le faletua ma le nofo a alo. Faafeiloai atu i le tama faufautua o le galuega a Samoa, susuga le Toeaina ia Sauaina Eliu ma le faletua. Taitai Matagaluega e fia i lea tafa ma lea tafa o le galuega aoao, le aufaigaluega ma le galuega aoao, fiafia e faafeiloai atu i lenei taeao. Le faagaloina si o tatou tama malolo manumalo, Pastor Polataivao Vaalele Teo. Faletua malolo manumalo, ae tainane o le loaloa ma le lasilasi o le galuega aoao i le lalolagi. Suafa manumalo lo tatou Atua matou te faapea atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Failauga faapitoa i lenei Sapati, si o tatou Taitai Aoao, o ia lea o le a ala mai ai le finagalo o le Atua. Le tuuina le faafeiloaiga faapitoa, so o se Samoa o la silasila mai i lenei tapuaiga, avea tapuaiga i le tomai faaonaponei o se faamanuiaga mo i latou. Fiafia lea e faafeiloai atu. Mulimuli ae le itiitia ai le agaga faafeiloai, fiafia e faafeiloai atu le Matagaluega a Aukilani i Matu, susuga i le Taitai Matagaluega Pastor Meki Fesolai, le faletua ma le nofo-alo. Susuga i le Taitai Matagaluega Pastor Siaosi Toailoa, le faletua ma le nofo-alo. Le aufaigaluega totofi ae tainane o le tatou faletolu, mai lava i e matutua seia paia se toe tamatama. Fiafia e faafeiloai atu i lenei taeao. Faafeiloai atu i le aufaipese mamalu, ia ae tainane o ai lava se isi e fou mai le susu mai lenei Sapati, fiafia e faafeiloai atu. Suafa manumalo lo tatou Atua matou te faapea atu ai, faletolu ma le tatou faapotopotoga, talofa, talofa lava. O le a tatou tulai ma tatalaina le sauniga o le lauga Lona Viiga pese tuai 210, 117 i le pese fou. Le a tatou faamaualalo i luma o le Atua i le tatalo. Ieova o au e lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, ua omai o lou nuu lenei taeao, matou te ifo atu ma tootuli atu i luma o lau afio. Ua e alagatatau ona matou matuā, viia oe le Atua Silisili Ese. I le alofa faaalia o lau afio ua mafai ai ona matou maua le avanoa lenei Sapati. Matou te faamanuina ai lou suafa mamalu. Auā e paia o Ieova, e mamalu o Ieova, o le Atua Silisili Ese lava o lau afio. Faafetai lau afio le Alii e i mea lelei ma lou faamaoni, e tausiaina ai le soifua ma le ola o lou nuu. Lea ua mafai ai ona matou maua ai le avanoa i lenei taeao. Afio maia lau afio Agaga Sae, afio maia mo i matou lenei Sapati. Ina ia mafai ona matou iloa le mamalu ma le paia o lau afio, a o i ai o lou nuu e ala la matou taulaga osi. Matou tatalo lea le Alii e faamolemole, e faapaia ma faamanuia lenei taulaga. Ae le gata i lea ua matou loto taitoatasi, ina ia mu lo matou taulaga i luma o le silafaga paia a lau afio. Le Alii e matou tatalo, ia e faamanuia o lea o le a auala mai ai lou finagalo, ae sili ona e faamanuia e ala i la matou faalogo. Tatou ma lou afio i le amataga o lenei sauniga seia oo i lona faaiuga. Faamagalo le ifoga o lou nuu lenei taeao, i lou lava suafa Iesu o ole ma lau atu ai nei. Amene. Taimi faapitoa foi lenei o le tatou sefuluai ma taulaga. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a outou, ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e sefuluai a outou mea atoa ma taulaga. Ua matua faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Palau atu ma le faaaloalo tatou tutulai faatasi. Na aumaia mea e sefuluai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai mea ai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le toina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Le a tatou tatalo. Lo matou Tama o lea o lo o soifua pea lava e faavavau, a o e silasila mai le lagi le tutulai ai o lou nuu i lenei taeao, faatasi ai ma tiakono o lo o latou taulimaina sefuluai ma taulaga. O tupe na e foai lou nuu i na aso e ono a o matou galueaiina le fanua. Ua matou omai ma le fiafia lenei taeao e ofoina atu, e le gata o lau vaega, a o tupe na matou tauto ai faatasi ai ma tupe na matou tuuautapu ai aua le fausia o lou malu. Nei taeao lo matou Atua, matou tatalo, ia e faapaiaina aua lona faaaogaina. Silisili au faamanuiaga i lou nuu o e na foai ma le loto fiafia i lenei taeao. Faamanuia mai oe ia te i matou uma lava, ona o Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Lua ni tusi ua filifilia e lana auauna e fai ma tusi faitau i lenei taeao. Tusi mai le Perofeta Isaia, Isaia lona mataupu e 54. Amata le faitau i le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu 10. 54 le Isaia, amata le faitau i le fuaiupu muamua seia fagata mai lona fuaiupu e 10. Ona toe sue lea ma au le tusi lona lua, tusi lava a le perofeta o Isaia, lona mataupu e 58, amata le faitau i le fuaiupu e 6 seia fagata mai lona fuaiupu e 14. 58 le tusi lona lua, tusi a Isaia, amata le faitau i le fuaiupu e 6, fagata mai le fuaiupu e 14. Se laga se amene pe afai ua maua lau tusi. Manua mai lou ao o le a ou saunia le tatou tatalo. Le Atua e lo matou Tama, a o matou sauni e faitau i lau Afioga, e ui lava ina tusia i la matou lava gagana lo matou Atua, matou te manaomia lava le Agaga Paia o lau Afio lo matou Faiaoga Sili, e na te matua faamalamalama ma faamanino ia te i matou lou finagalo. Faauu, faapaia ma e faamanuia i lona faitauina, ona o Iesu. Amene. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua, ia pese oe na le fafine pa sa le fanau, ia loto tele ma ia alaga fiafia oe sa le faatigā, auā ua sili ona toatele o lau fanau a le nofofua i le fanau a le nofo tane, ua fetalai mai ai Ieova. Aua e osofia le tuapā o le itu taumatau ma le itu tauagavale. O lau fanau foi e fai mo latou tofi i nuu ese, e aiaina foi o i latou o aai tuufua. Auā o le na faia oe, o lau tane lea, o Ieova o Au lona igoa lea. O le na faatauina oe o le paia o Isaraelu lea. E taua o ia o le Atua o le lalolagi uma. Ua se emo lava o le mata na ou lafoaina ai oe, a o le alofa tele lava ou te faapotopotoina mai ai oe. Aua e pei o le loloina ia aua e pei o le lolo ia Noa lenei mea ia te au. Na ou tautō ai au e le toe lofia le lalolagi i le lolo ia Noa, e faapea ona ou tautō, ou te le ita ia te oe, ou te le aoai atu foi ia te oe. Isaia e 58, amata faitau i le fuaiupu e 6 seia fagata mai lona fuaiupu e 14. E le o lenei ea le agapogi ou te loto i ai, ina ia tatalaina fusi na faia i le amio leaga, e tatala fusi o le amio o le amo e tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia outou gausia amo uma lava. Ona gafoa mai ai lea o lou malamalama e pei o le tafa o ata, e taalise ona tupu mai foi o lou malolo, e alu atu foi lau amiotonu i ou luma, e muliau mai le pupula o Ieova ia te oe. Afai foi e te alofa atu i le ua fia ai, ma e fafaga ia maona o le ua tiga, ona alu ae lea o lou malamalama i le pouliuli, ma lou pogisa e pei o le aoauli ia. O e tutupu mai ia te oe latou te atiae mea na faatafunaina mai anamua. E te faatuina faavae o lea tupulaga ma lea tupulaga, e igoa ai oe o le atiae solo, o le faaola i magaala i mea e nonofo ai. ma le fuaiupu o totoe, tatou faitau faatasi. Ona e fiafia lava lea iā Ieova, ou te faatietie ane foi iā te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi, ou te fa. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le faitauina o Lana Afioga, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. E i ai le saunoaga a le faletua lea sa taitaia le tatou aoga sa e faapea, afai o e sau ma sou mai, o le pese faapitoa o Sepulona i le taeao e tea ai lou gasegase. E faapena lenei taeao, ae le i feagai le auauna a le Atua ma se feau mai le Nofoalii o le Atua, ou te valaaulia ma le faaaloalo le aufaipese a le Lekeona a le SISTAC, o le a ia saunia se viiga e faamaualuga ai le viiga o le Atua. Ia manuia le tatou viiga i lenei taeao. Faafetai. Ae a pe a aumai se tatou amene ma le aufaipese i lenei taeao. Faafetai i le Atua, matagofie le viiga e tatalaina ai outou finagalo ma o tatou loto, a o tatou alo atu i le feau a le Atua mo i tatou i lenei taeao. O se fiafiaga o le agaga, afai na maua lenei avanoa, tatou mafuta ai, a o agai atu pea le paneta i lona faaiuga. Ou te iloa mo le tele o tatou, pe a outou matauina, e i ai feau faapitoa ua aumai e le Atua mo le taimi ua tatou i ai. Ma o ia feau ua tapena ai tatou ma saunia i tatou mo le ulufale atu i le Kanana faalelagi. I so o se taimi o le feau ma le galuega a le Atua, sa i ai le taua na tauina na amata mai le lagi e oo mai lalo nei. A o lea ua tatou i ai nei i le vaega mulimuli lava, faaaliga e 12, 17, ua sau le tarako o Satani e tau mai ua totoe o le fanau a le fine. Afai e i ai se isi taimi sili ona tuga ai le taua faaiu, o le taimi ua e i ai ma ou i ai i le aso. Ona aumai ai lea e le Atua o feau e tapena ai lana fanau ma saunia ai i tatou. E tauina e le gata e tau le taua, a ia saunia ai tatou e ulufale i le lagi ma le ola e faavavau ua saunia e le Atua. O le a punou mai tou ao o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ua e aumaia i matou o se feau i lenei taeao e tali ai i le taua o lo o feagai ai, le taua o loto, le taua faaiu, e faaiu ai i le tapunia o le alofa tunoa ma le amataina o sauaga faaiu, ona matala ai lea o le lagi ae e afio mai. Matou ole lea Agaga sa e pai mai i lenei taeao, faamatalalotoina lau Afioga i loto ma finagalo, ia le gata na matou malamalama, a ia saunia ai matou mo le aso tele. Ia viia lou Suafa Iesu, ma ia viia e faavavau, e faavavau lava. Amene. O lenei taeao, e i ai le feau ua aumai e le Atua i lou loto, e tapena ai tatou mo le laasaga faaiu lava, ona tatou sopoia loa lea o taimi e le i faapea talu ona i ai tagata i luga o le fogaeleele. A outou mafaufau i nai tausaga ua tuanai, na fai atu ia te outou le valoaga, 2020, atoa i ai le 40 tausaga talu ona sau le lotu. Ae i lena tausaga, na vaai ai se mea e le i vaaia muamua i le paneta lenei, o le lalolagi atoa ua tapuni, ae faamalosia le tui. E amata le galuega lenei, e le iloa e tagata pe faapefea ona faaulufale, aisea? Ua matua tapu atoa atunuu uma o le lalolagi, sa na feoai. Ae na ou fai atu ia te outou, fai le galuega. A ta le taimi a le Atua, e tatala e le Atua le faitotoa. O le aso ua lata nei na faaiu le galuega. E i ai le tatou taulaga faaiu i lenei vaiaso. O le taulaga e faamaea lelei ai le galuega. Ae e sili atu ona taua o le galuega ua faia e le Atua i le loto po o le Agaga Paia e galue i le loto o le tagata, e tapena ai tatou e ulufale i le lagi ma le ola e faavavau. O le tusi lea o Isaia, o le Isaia muamua e tau i le 39, o le talaaga lea o le nuu o Isaraelu po o le nuu o le Atua i le Feagaiga Tuai. A o le Isaia e 40 i le Isaia e 66, o upu faavaloaga o le taimi faaiu po o Isaraelu faaleagaga. Tele la tausaga o vevesi ai le au suesue o le Tusi Paia. Fai mai e lua tusitala o le Isaia, leaga e eseese style. Peitai o le tausaga e 1947 na maua ai le Dead Sea Scroll, na maua ai le ana i Qumran, ae maua ai le tusi atoa o Isaia mai le mataupu muamua e tau i le mataupu e 66. O le mea la e ofo ai tagata aua e mafua lea talitonuga, o le Isaia e 53 fai mai e le mafai ona i ai se isi, na i ai se isi e tusia le tusi lea i le mataupu e 53, seivagana se tagata na i ai i le faasataurina o Iesu. Peitai na maua i le ana lea i Qumran, ae maua ai le tusi atoa o Isaia, tusia 125 tausaga ae le i afio mai Iesu. O lona uiga, o le tusi o Isaia, o le tusi faavaloaga o le vaega mulimuli o le Ekalesia a le Atua. Sau ai le taimi na maliu ai Iesu e tau i le lagi fou ma le lalolagi fou. Lea la o le a tatou vaai i le tuufaatasiga i lenei taeao. O le a ou toe aumai se isi ata. Feagaiga Tuai, Teuteronome mataupu e 8, fai mai sa faaui tatou i le toafa, i latou i le toafa, se i sue e le Atua po o a mea o i loto o le nuu o le Atua, mo faaui le mugala, ai le manai, o mea e le i ui ai o latou tamā. Sa sue le loto o le tagata, sa sue i taua, tauina ma lea Malo ma lea Malo, sa sue le toto, loto. Peitai o le aso fai mai Iesu, faaaliga e 6, 21, oia, Mateio 6, 21, ua sue i loto, ae sue atu o le mea o i ai le tamaoaiga e i ai o tatou loto. Mafuaaga na o le tatou taulagofo lea e faia, o le suega o loto. Po o fea o i ai o tatou loto. Ona tatala lea, lau backtrack laitiiti lava i le tusi o Isaia. O le tusi o Isaia mataupu e 43, o lea ua faamatala ai oe ma au. O le Isaia e 43, fai mai na faalogo le Atua i le tagi a tagata mai vaa na sosola mai i Isaraelu ma le au Kalataia. E aliali mai i le 5, le 6 na sosola mai ai o tagata mai Isaraelu i le tafeaga a Papelonia Nepukanesa. Ae i ai se tagata na sosola mai vaa. Fai mai na faafofoga le Atua i ai, ia i latou ia na omai vaa. Ona fai mai lea o le Afioga a le Atua, ua faamatala mai o le mea na tupu ina ua latou sopoia mai e Isaraelu o le sami ulaula. Ua toe faasino i tua i lena taimi, le taimi na sopoia ai e Isaraelu le sami ulaula. Fai mai o lo o taatitia pea uili o kariota i le moana sausau. Ae fai mai le upu a le Atua, e lelei ona ou faitauina. Fuaiupu e 14, Isaia e 43. O lo o Faapea ona fetalai mai o Ieova o le na faatauina outou o le paia o Isaraelu, ona outou ua ou auina atu nisi i Papelonia, ma ou aveina ifo isi i le solaaga, o i latou uma lava Atoa ma Kalateia o lo o alalaga i latou i vaa. O i e i ai le talitonuga na sosola mai ai tagata lea tatou tupuga mai ai. Sosola mai Aikupito, Aikupito i Scandinavia, Scandinavia e ala i le Vikings i Washington ma sau ai i lalo i Pasefika. Ae fai mai le upu a le Atua i lea solaaga, 17, faapea ona fetalai mai Ieova o le na faia le ala i le sami, ma le magaala i le sami sousou tele. O le aumaia le kariota ma le solofanua o au ma fitafita ua latou taoto faatasi, ua latou le toe tulai, ua tineia i latou pepe pei o le vavae o le lamepa. Sau loa lea fuaiupu e 18. Fai mai, aua tou te manatua mea na muamua, aua foi le mafaufau i mea na mua. O le mea na mua na tupu, na sola ese Isaraelu, faaumatia aua Aikupito i le sami ulaula. Ae mai le toa mea na na mua, aua toe mafaufau i ai. Fuaiupu 19, faauta o te faia se mea e faatoa iloa, e tupu ae nei lava. Tou te le iloa ea, e moni o te faia se ala i le vao lafulafuā ma vaitafe i le nuu naumati. O le a le uiga o lea mea? Vaai foi outou i Isaia 40. Liutasi Isaia 40 faagata atu Tusi Paia. Isaia 40 fuaiupu 3. O le leo le ua laga i le vao ina teuteu ia outou le ala o Ieova. Ia outou faalauleleia le alatele i le vao lafulafuā mo lo tatou Atua. Ua tautala i le taimi mulimuli lava, e i ai le mea faatoa tupu lava, ua saunia e le Atua, e alu ai le galuega ma le aveina o le feau mai le isi pito lalolagi i le isi pito lalolagi. O le aso ua ou lauga i le taeao lenei, ae faalogo mai Alaska, faalogo mai Perth, o le mea fou faatoa tupu, a ua alu atu i le lalolagi. O le avega o le feau i le vao lafulafuā o lo o i ai le paneta ma tatou galulue ai. O lenei la taeao, ua tautala nei i le Ekalesia Kerisiano. Ua maliu Iesu i le Isaia e 53, e sosoo loa ma le Isaia e 54, lea e i ai le tatou Tusi Faitau i le taeao nei. Taumafai e otootoaluga ona o le tatou taimi. A o le vaiaso na tea nei, sa i ai le fonotaga a le Komiti Ao na faia, ma ou iloa ai, e leai se Matagaluega o le Lotu Samoa i le lalolagi e le o tui e le fili. Ae o le po e aumai e le Atua le feau, le feau e tali ai. Faafofoga le feau e tali ai. O le feau lea na aumai ia te au. Isaia 54. Ia pese oe le fafine pa sa le fanau, ia leotele ma ia laga fiafia oe sa le faatiga, aua ua sili ona toatele o le fanau a le nofo fua i le fanau a le nofo tane, ua fetalai mai ai Ieova. O ai le fafine pa sa le fanau? O ai le fafine? Fai mai le Atua, alaga ma le fiafia, o le ata o le Ekalesia a le Atua. O le fafine fai lana tane, sa nofo tane ma le Atua, o Isaraelu i le tino. Na osi feagaiga a Isaraelu ma le Atua. Peitai, o le Ekalesia i le Feagaiga Fou, sa na o se teine e le i taulia, o tagata o nuu ese. Sa pa. Ae fai mai le upu a le Atua, alaga fiafia oe, auā ua sili ona toatele o lau fanau. Ua tautala i le Ekalesia Kerisiano mai tagata o nuu ese, mai tagata o le lalolagi atoa. A o lea ua oo mai ai i le toe taimi, fai mai lea, alaga fiafia. Sili ona toatele le fanau i lo le nofoa. O le feau lea ua aumai e le Atua, o le feau, expand, expand. O le tali lena e tali ai osofaiga a le fili. Faafofoga lea i le faamatalaga o lo o sau lea i lalo, fuaiupu e 2, ia faalautele le mea e tu ai lou faleie, ia faaloina le puipui o mea e te nofo ai, aua e te faaitiitia, ia faaumiumiina au maea, ma ia malolosi au fao. O le feau lea na aumai e le Atua i le taimi lenei, o le feau mo oe ma au, faafofoga foi tatou. O le a le mea e ao ina ia faia e le fanau a le Atua? E la fast forward mai mataupu e 58. O lenei, e le o lenei ea le anapogi ou te loto i ai. O le a le anapogi? Se i faitau mai e outou. Ia tatalaina fusi na faia i le amioleaga, tatala fusi o le amo, ua tuuina atu e saoloto i e ua sauaina, ma ia outou gausia amo uma lava. O a amo? O amo o le agasala. Amo o lo o amo e tatou o avega o le agasala i o tatou loto. Faafofoga le fuaiupu e 9. Ona e valaau lea ae tali mai Ieova, e te alaga atu ae fetalai mai o ia, o au lenei. Pe afai e te taateaeseina le amo ia te outou, o le a le amo o le Atua? O le tusi o le lima ma le upu vale. O le amo lena a Satani o lo o faia i le Ekalesia i le taimi mulimuli. Tusi tusi lima ma faamasino e le tasi le tasi. Tatala le amo, aua e toe tusi lima, talitonu i le Atua. E valaau lea e tali mai Ieova e te alaga atu. Pei ona ou fai atu, e le sau feau le feau lea. O le feau na aumai e le Atua ia te au le miti. Lea ua uma le fono a le Komiti Aoao. Tau i ai, ua oo i le taimi e faaumi ai maea o lou faleie. E te le tali i le solomuli, e te le tali i le fefe, ae te uunai i luma. Aisea ua uma le galu, ua uma le taimi a le Atua. Le ata lea o le faleie. Okay. Matua le fiafia Satani i le taeao nei. O le autu lea ia faalautetele ma faamalosia lou faleie. Aisea? O lo o sau le afā. Tau vesivesi laitiiti tatou nei. It's nothing. It's nothing. Compare le mea o lo o sau ma le manaoga o le Atua ia faamalosia le Ekalesia. E le gata i le itu i la le agaga, a o le itu i le tino o le galuega. E i ai le aao o le Atua, ia faalautele ma faamalosia lou faleie. Tautala ia te oe. Aua e te tilotilo fua i le isi tagata ma tusi solo lou lima, vaai ifo oe ia te oe. Faamalosia lou loto, faalautele ou maea e pipii i le Atua. Aisea? O lo o sau le afā. A storm is coming that you have never seen before. Mai outou, na sau le tui lea na sau. o le preparation mo le execution o tagata o le Atua. Ae na matua filemu le tatou Ekalesia tele. They have the most sophisticated medical apparatus in the world. They can tell. Faafefea na iloa? I'm a graduate of Loma Linda Medical Health School of Medicine. Na ou iu mai i le aoga, ua ou loa faitau lipoti a scientists, ma ou iloa o le tui lea na sau, o le tui e fasioti ai ma tapena ai tagata ia fasiotia i le Sunday law. Latou te manatua o taimi uma ou te alu ai i le ea, poloka e le Malo, alu atu poloka. Ae na gugu le Ekalesia tele. O le aso, ua numera muamua nei Niu Sila i le tagata oti. Amata mai luga i le 60 agai i luga. Number one i le lalolagi le tele o tagata oti. Alu i Middlemore, te alu atu i le isi aso faatoa maua se isi i le isi aso. Faasolo le mai ma le oti. Faapena i le lalolagi atoa seivagana ituaiga e lua o Aferika na faasae o latou matai se tui o la e tumau le normal range o le oti. Peitai, fai mai le upu a le Atua i le face o le mea lea e tupu, faalautetele ma faamalosia lou faleie, o lo o sau le afā. Sa sau muamua le mea lea na sau, e sau i lalo o le faamai. A o le mea lona lua lea o le a sau, o lea o le a toe sau, ae sau i lalo o le a faaumatia le paneta, climate change. Ua sui ai le lalolagi. O aso uma e te vaai ai i le TV, faatafunaina o tsunami i lea mea ma lea mea, mafuie i lea mea ma lea mea, ua le mapu le paneta. Aisea? Na faia e le Atua e na o le 6,000 tausaga, 1,000 tausaga mulimuli i le lagi. E le talitonu tagata i ai. Silasila tatou. O le ata lea o le faleie mai feagai tuai. E Ieova le Atua o lo o soifua. Fai mai le upu a Mose i le Atua, le Atua, a ou alu atu ae fai mai Isaraelu o ai oe? Ae sau le upu a le Atua, fai ai o au o lo o soifua, I am that I am. Na matua iloa e Aikupito o lo o soifua le Atua, 10 mala o lona toasa. Sau le isi mala, toe sau le isi mala, toe sau le isi mala. Aisea? Manao le Atua ia iloa e Isaraelu lo latou Atua. O le a la le mea ua le faia ai i le aso? Aisea ua le faia ai i le aso le mea na fai ia Aikupito? Ua i ai le Agaga Paia. Ua i ai le Agaga Paia. Sa fai e le Atua vavega, o ia o le afi mumu. Manao Mose e fia vaai i le Atua, mai le Atua e le mafai ona e vaai, ou te pupuni ia te oe i lou lima, ae vaai ia te au ma ou foliga ua e oti. O Ieova matautia. A o le aso, e leai. Ua i ai le suiga. Fai mai ua liutino tagata le lokou. O ai le lokou? Le fofoga fetalai o le lagi. Kolose 2 fuaiupu 9, ua ia te ia le tumu atoa o le aiga Atua. Tama, le Alo ma le Agaga Paia, la ua ia Iesu Keriso, ua ia te ia le power, ua ia te ia le aao fai vavega. Mafuaaga na fai mai ai le Eperu le 23, o le loto leaga ma le le talitonu tou te o ese ai ma le Atua. Le Atua mamana, tou te o ese ai ma Iesu Keriso. Ua i ai le tumu o le aiga Atua ma le mamalu o le Atua. Le gata i lea, o lo o soifua Iesu Keriso. Vaai foi tatou i le 1 Timoteo 3:15, ia e iloa lau amio e tatau ai i le fale o le Atua. Fale nei, o le fale o le Atua. No, it's more than that. O le ekalesia a le Atua la e soifua. So se taimi e te tautala i le ekalesia la e faafofoga le Atua ia te oe. O lo o soifua Iesu Keriso, o le Atua o lo o soifua. I am that I am. O lona tolu, a i ai le eseesega, ua aumai e le Atua le Agaga Paia. E le i ai se Agaga Paia ia Isaraelu, ae na latou talitonu i le Atua ona o vavega na faia. Faitau i ai le tusi o Esoto, tagata Isaraelu, tagata Aikupito, o le latou vaai ia Mose o le Atua. Aisea? Leaga o vavega na faia e le Atua e ala mai, faia e Mose e ala mai i le Atua. E a la le feagaiga nei? Tatau foi ona tatou vaai i ni vavega. A na fai e fai e le Atua vavega i le aso, e fai atu tatou vavega, a o la foi e fai mai vavega a Satani ia. A o le mea ua aumai e le Atua, ua aumai le Agaga Paia. Faafofoga mai. Na tofia lea e le Atua o ana auauna. Faitau i ai le tusi o Efeso mataupu e 4 fuaiupu 11, na ia tuuina mai o nisi e fai ma aposetolo ma perofeta, faavae na o le Ekalesia. Ioane 6:63, e le aoga le tino i se mea, a o upu uma ou te fai atu ai ia te outou, o le agaga ia, o le ola foi ia. Upu o le Afioga a le Atua, lea e faaigoa ai Iesu o le lokou o le ola. Na uma lea o le aposetolo ma le auperofeta, lea e i ai le Tusi Paia e faavae ai le upu moni, ae tofi mai e le Atua o e folafola le talalelei, evangelist. Lua, pastors, o latou e leoleo ekalesia lafu mamoe. Tolu, o faiaoga po o aoao, teachers. Tofi mai e le Atua, o poutu na, lea e fai mai ai le tusi o Timoteo, o le poutu ma lona faavae o le upu moni. Ona fetalai lea o le Atua, e fetalai le Atua i poutu o le galuega, ae lagona e le Au Paia la e i ai le Agaga Paia. Toe faafofoga lelei mai lava. E tautala o e na tofia e le Atua, ae faalogo o e o i ai le Agaga Paia, leaga o le Agaga e tasi. Se i vagana le tagata e le o i ai se Agaga Paia, na na le iloa lea. Mafuaaga la lea ou te fai atu ia outou, o le mea na aumai e le Atua le feau lea e avatu i le taeao lenei. E lagona la e le fanau a le Atua o i ai le Agaga Paia, ae le lagona pe a leai se Agaga Paia ia te oe. O lona tolu, Filipi e 2:12, o tagata popoto po o taupou popoto, o tagata galulue. A lea fai mai, ia outou galulue a'ia'i ma le mata'u ma le gatete, ina ia faaolaina outou. E le i ai le lagi ni tagata tafafavale, tagata e nofo solo ma muimui. Ia pei ona fai atu, e te iloa e oe lou uiga. A o le upu a le Atua, fanau a le Atua, taupou popoto. E tau tagai ai, Malaki e mataupu e 3, fai mai, o le aso lea tou te iloa ai le eseesega o le na auauna ia te au ma le na le auauna. Efeso mataupu e 4, tofia e le Atua le aufaigaluega e faaatoatoaina ma aoaoina. O ai? O tamaninii, taupou valea. Peitai, e mafai ona suia. ma avea ma tama matutua. Mafai ona avea taupouvalea ma taupoupopoto pe a latou faalogo i le upu a le Atua. O le Ekalesia lea a le Atua, e manao le Atua e faalautetele si o tatou maimoa e muamua, ia faalautele le mea e tu ai lou faleie. O le faleie o le Ekalesia atoa, tasi le aoaoga, tasi le upu moni, tatau ona faatetele ma expand. Le aso ua sau mai Alaska e tau i Ausetalia i Sisifo, tau i Christchurch, o le lalolagi atoa. A o le manaoga o le Atua faalautele mea e tu ai lou faleie. Ia faaopoopo lea mea, faaopoopo lea mea. O le aso 120 Ekalesia i le lalolagi, Matagaluega e 21. Manao Satani e faavevesi, fetauai. Fai mai se tatou amene. Ae manao le Atua faatele le galuega. Aisea? Ua uma le taimi. Ua uma le taimi. Pei ona ou fai atu, o le aso ua i ai agasala papae ma agasala uli. E fiu lava le isi e pepelo, e leai se isi e pisa. Aisea? Leaga o le agasala paepae. Ae tau loa i le mulilua po o le faitaaga, agasala uliuli, fasioti, leaga faia. A o la e faamasino le Atua o le lagi ia tatou uma taitoatasi, o tatou uma o tagata agasala. Ae ona o Iesu Keriso e toatasi ua mafua ai ona tatou maua le ola. Expand your area, expand your territory of operations. Ua i ai le tatou polokalama o le cell system, 10. Tou te silafia o tinā na kole le Atua, e i ai le taleni a tinā o le tautala. Mafuaaga na na filifilia ai le Atua tinā e o e tau ua toe tu mai Iesu. E o lava le tinā e feulu lava le tafunai, toe tu mai Iesu, toe tu mai Iesu. Amene. Outou tinā, tutoaaga e faitatala, a ia faitala i mea lelei, faitala i le tala lelei. Tou taleni la, aua te faitala i mea leaga, ae faitala i mea lelei, ua lata mai le Alii. Leaga o le galuega a Satani ia, e faitatala i mea leaga, na o mea leaga lava. Expand your area, ia faalautele mea e tu ai lou faleie. Mafuaaga fausia ai lenei falesa. E ova i le 1200 tagata i le falesa. E 1000 tagata i o ma le isi 1000 i nei. 2000, faalautetele maea. Aisea? Watch my word. Toatele tagata la i fafo, o la e sauni mai e le Atua e suia tatou. Pe a e faatamala, e te toe see i tua, ae aumai e le Atua tagata fou. Mafuaaga fai mai le Tusi Paia, o e na muamua e avea mulimuli, a o e na mulimuli e avea muamua. O lona lua, fai mai ia faloina le ie puipui o mea e te nofo ai. Aua e te faaitiitia. Stretch out your mental limitation or capabilities. Te fesili oe ia te oe, ua fia tausaga o tumau lava lau aulotu? Ua fia tausaga o le aofai lava o tagata i lau lotu? Aisea e le tala ai? Matou feiloai ma le koneferenisi, tau mai e le Agaga Paia ua uma le taimi na feteenai ai. Ua ou manao e invite le Peresetene e sau e lauga. Tasi le upu moni, Faaolaina ia Iesu i latou, faaolaina ia Iesu tatou. Aisea e feaiga'i ai? Aisea e fetaua'i ai? Aisea e fefaamasinoa'i ai? Aveese le amo, le amo o lo o pologa ai tagata, le amo o lo o pologa ai le Ekalesia. Stretch out your mental limitation. Faaaoga lou mafaufau ma lou mafaufau na aumai e le Atua e te moemiti ai i mea e le i taitaina i ai, ma e faapea ane, aisea e le mafai ai? Moemiti le matai Samoa i ana upu e faaaoga pe a tautala. Tatou faifeau ma le Ekalesia a le Atua e moemiti i le avega o le feau ma le sharing o le feau i le lalolagi. Ua uma le taimi. Stretch out your mental limitation. We're limited. Outou na o i le aoga faafaifeau e i ai le mea e tau the law of the lid. O le lid, o le tapuni. O le law of the lid, e gata lau alu i le mea la e gata ai le aoga na aoao ai oe. Ae tatala lou mafaufau. Tatala e te vaai i le Atua. Ae tatala e le Atua lou mafaufau i mea e te le i moemiti i ai. Mata ua e moemiti i taimi o sauaga, e omai vaalele alu atu, ia mu le vaalele le la i le suafa o Iesu. O ia faafefea na mu na o mea leaga ai e te pisa ai. Pe na te sao le feau nei leaga ua uma le taimi. Uma le taimi. Fia mai Iesu tasi lava lau tali, lou tama e na fai lau vaega. I le mea sili o te mafai. Tagata e filifili i lona loto. O lona tolu, e faauumi au maea, ma ia malolosi au fao. A le le uiga o lea mea faamalolosi au maea, faauumi au maea. Pe a ona agi le matagi, ona toso lea o maea. O le faleie. Peitai, a mau fao o le faleie, mau le eleele, mau i le tino le, ona le mafai lea ona alu ese, ae mau. Faapena o tatou olaga, ia mau fao o le satauro o Keriso. Na o ia e toatasi, e leai se agasala na tatou ola ai, na ia maliu mo i tatou, ia mau au fao. Fea o i ai lou faamoemoe, o fea o taula ai lou olaga? Taula i tagata pe taula ia Iesu. Improve and streamline your organization. Aoao lau ekalesia. Aoao lau ekalesia. Tuu i le Atua e fai e le Atua le faamasinoga. Aua le tusi lou lima, aveese lena amo. Sa! A fia tusi lou lima, alu i le lalolagi e tusi ai lou lima ia Satani. A o oe ma au, vaai i le Atua ia mau au fao i le satauro o Kalevario. Streamline your organization. Vaai pe i ai ni mea o faaletonu i lau sele, i lau ekalesia, i lau region, i lau Matagaluega. Vaai pe faapea e i ai ni mea o faaletonu faasao. Pei ona ou fai atu, tele taimi ou te fia tautala atu ia te oe, ae ou te iloa e te le talia. Ae sau ia te au, ona ou faamatala lea ia te oe. Aisea? Leaga ou te alofa ia te oe. Ou te manao ia e i ai ma lau fanau i le ola e faavavau. Se mea sili faigata ia te au. Faamalolo se faifeau. Ae ou te vaai atu i mata o si ona toalua ma si ana fanau. Ua uma le taimi a le Atua. Taimi e te saili ai le Atua ma lou loto atoa. Streamline your organization. I se aso ou te manao e sau le Peresetene o le Conference e lauga i inei, se i tala le tatou falesa. Ma invite uma conference e omai. We are one. Talepe ia o pa ma amo o lo o separate ai le fanau a le Atua, a ia fusi le loto e tasi. Faasolo i totonu i inei. Mata e i ai se isi e alu atu lau vaai ae alo ai. Aisea e alo ai? Tuu lona lima, fusi ia te ia. A ita ia te oe, ia ua mamā oe. But let it go. Faaumi au maea ma ia malolosi au fao. Vaai fao alamigi e tiai. Faagafau o mea e mausali. E le mafai ona maluelueina lou loto. Te ola mo Iesu, te oti mo Iesu. Sa ou i le taua i Vietnam, ma ou te galue i le Sapati, ou fai atu e leai. E le galo ia te au upu a le ofisa. Taimi nei o le taua. Ua e malamalama, e tasi lava lau upu ave oe i fafo ae fana. Na uma lea o oe. Fai atu, ioe, e te pule i lou tino, ae te le pule i lou agaga. That was 1963. 50, 60 tausaga talu ai. And I'm still the same. Po o le ola po o le oti. E pipii au fao ia Iesu lou fao. Improve and streamline your organization. Sau le cell, ekalesia, region, Matagaluega, afe tagata. Isi o tatou a tau loa i le i tusaga ua fia sell. A tau loa i mea fai, ia ua fia Matagaluega. Ae sa. Kasi o le tatou vaivai. E te lafoai i le Atua, na vaai lea i le aao o le Atua, ma le gaoioi e le aao. E lau mai ia tagata latou. A la na le ola le ekalesia faafofoga mai, a le ola lau ekalesia, e mafua mai, e le o i ai le Agaga Paia e uunai mai tagata. I'm the big boss. A ou fai atu i mea e fai, mea na e fai. No, you're not. You're nothing. I am nothing without Jesus. O Iesu, tatou te mafaia ai mea uma. O lona fa, fai mai lea o le promise a le Atua. Aua e te osia, e osofia le tuapā i le itu taumatau ma le itu tauagavale. O le tuapā, tuapā o le faleie. Itu agavale ma le itu taumatau, e overflow. Se i outou manatu, na amata le tatou lockdown 2020, e 500 le aofai o le tatou Matagaluega. E uma ai le lockdown, ua ova i le 1000. Fai ni tatou misiona, leai na aumai e le Atua. Aumai e le Atua. Ae ou te manatua le tala e le na ua fai mai le agaga valaauina, toatele tagata la i fafo e le aumaia e le Atua i totonu ia tatou, e fasioti e tatou o latou agaga. Na le aumaia lea e le Atua. Do you have any killers? Kiliga agaga o tagata, mea na e taofiofi ai e le Atua, aua le soona aumaia. Prepare for dynamic, dynamite growth, physical and spiritual development. E le o te umi ana e faalogo lea ua amata ona sau le faamalosiga o le sa. Na iloa lea o le lapisi nei mea uma, ua uma le taimi. Mai le folafolaga a le Atua e te osofia le tuapā vai o ta te fiu e taufai tatou misiona. Tiga ona malosi le feau, sharp le feau, ae ta te fiu. Aisea? E leai mea la i totonu e silafia e le Atua a oo mai e toe tutuli e tatou, fasioti agaga. Prepare for dynamite growth and physical and spiritual development. O lona lima, auā o le na faia oe o lau tane. Ah, Isaraelu le tino, o le nuu o le Atua, osi feagaiga ma le Atua, o le tane a le nuu o le Atua. Toasa le Atua ia Aikupito 10 mala na faaalu ai Aikupito. Sau a latou vaelua le sami o le ula, faaui ai e le Atua. The creator is the husband. A lea ua tautala nei ia Isaraelu faaleagaga o oe ma au. Ua osi feagaiga le Atua i le feagaiga fou. Ua osi feagaiga ai le Atua ma le Ekalesia Kerisiano, oe ma au i le aso. O le faaola, le paia o Isaraelu, o le Atua o le lalolagi atoa. Amen. O le Atua o le lalolagi atoa. Ou vaai atu i le aso lea na fai ai le maliu ma le conference, ua alofa i ai, ua alofa ia i latou. Na maliu ai Iesu. Ua oo i le taimi e tuufaatasi ai. E le tau o fua tatou i lalo o latou, pe omai latou i lalo o tatou, a ua tasi. Tapuai saoloto tagata i le Atua. O lo o i ai le fanau a le Atua i lotu La Mosa, Metotisi, la e tausi le Aso Sa. Pau lava le malamalama la e i ai. Lea na valaau le Atua, lou nuu e, la e tautala i Papelonia, ia outou o ese mai. O lo o sauni le Atua e sasaa mai tagata. A o lo o faatali le Atua se i muamua suia o tatou olaga. A ua uma le taimi, ua uma le taimi. O le Atua o le lalolagi atoa. E isi o tatou e oo mai i le aso e te le o malamalama i le mafuaaga ua ala ai ona i ai le remnant. Remnant Church of the Living God. We're no longer SISTEC. E ala ona tatou tauveina le igoa o le SISTEC leaga o le tatou igoa na sau ai. A o lea ua laa nei le laasaga i lalo o le Atua o le lalolagi atoa. La i ai le fanau a le Atua i atunuu eseese o le lalolagi. Valaau a le Atua ia outou omai, ia outou o ese mai Papelonia. Setema o le tausaga na tea nei, nai masina ua tuanai, na pasia ai le One World Religion i Europa. Ua i ai uma lotu faapaupau i totonu, lotu o Puta, lotu Moameta, lotu Kerisiano tausi Aso Sa. Au mimilo atu ai ma le Aso Fitu i totonu. Ae kole le Atua, sister, tagata faatauvaa ma le vaivai. Ae kole le Atua e tulai atu latou te avea i le lalolagi le Sapati o le Atua, o le faailoga a le Atua. Lea e faitau i ai le Isaia le 58, faafofoga foi tatou. E le o lenei ea le anapogi ou te loto i ai, i tatalaina le fusi na faia i le amioleaga, na afoai i le amioleaga, tatali fusi o le amo, tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina ia outou amo uma lava, o lenei, e le o lenei ea, ia tofitofi au maea, tofitofi au mea e ai i le ua fia ai, ia aumai lou fale e ua matitiva ma faasauaina. A iloa lea ua le lavalava, e te faaofuina o ia, Aua foi e te lafi ai latou o lou lava aiga. Tele taimi tatou Aso Fitu, fai faalavelave o tatou aiga e maliu ae aloalo leaga o le lotu. E fai mai se lotu e te le fesoasoani i lou aiga. Silimusa ia i tatou ona fesoasoani pe a tulai mai faalavelave, mea na e ala ai ona fai le tatou agape, fesoasoani i aiga. Fuaiupu e sosoo ai, gafoa mai ai lea o lou malamalama e pei o le tafa o ata, e taalisi ona tupu mai foi o lou malolo, e alu atu foi lau amiotonu i ou luma, e muliau mai le pupula o Ieova ia te oe, e i ai le Atua ia te oe, e i ai Ieova ia te oe. Ona e valaau lea e tali mai Ieova, valaau atu i le Atua ae tali mai le Atua. Te alaga atu ae fetalai mai o ia, o au lenei, pe afai e te faateaeseina le amo ia te outou o le tusi o le lima ma le upuvale, tusitusi solo lou lima e faamasino le isi tagata. O le amo, mai le Atua aveese lena amo. Afai e te alofa atu i le ua fia ai, faga ia maona o le ua tiga, ia alu ae lou malamalama i le pouliuli ma lou pogisa e pei o le aoauli ia. Fuaiupu 11. Taitaiina foi oe i le aunoa e Ieova, faamalie foi o ia ia te oe pe a oge vai. Fafaga e le Atua oe. Te manatua le tala ia Elia, sola atu i le vai, a ua palapala le vai i timuga ua leai ni oreva, ae omai agelu fafaga. Mafuaaga lena o lenei taulagofo, 50 tausaga talu ai, feagai ai ma le faafitauli ua maua le falesa e $1 e tasi, fai e le Atua le vavega. Fai atu ofo mai le tagata lafo atoa lona totogi. Le isi aiga lafo le tamaloa, lafo le totogi o le fafine ua leai se tupe, leai se meaai. Ae tuua le lotu e atu i le fale ua tumu le pusa aisa, ua tumu fata. Fai e agelu le shopping. O le isi toeaina ma le loomatua fai mai, Pastor Willie, e na o le 3,000 lava le tupe a maua na teu e tanu ai maua. E ma te manao e avatu. Aumai. A o le vaiaso sosoo ai ae maua le la Social Security 15,000. Manao lea e maua e oe le vaega, le avanoa. E maua e tatou le avanoa taitoatasi. Mea na fai mai taitai o le Komiti Aoao, sao, atu leai. Ioe, sao lava pe a fia sao Matagaluega. Ae ou te manao pe fia maua o ni tagata se 300 ino etoeto e pei o Kitiona. Tagata e ofo le $10,000. Tagi i le Atua ma talitonu e aumai e le Atua. Aumai e le Atua. Ana iloa lea i ina, o le a le mea e te manaomia, fai e le Atua. E te vaai atu i si ou uso, si ona alo na pau na tou silafia. Toa faaletonu, fai mai fomai e le iloa pe faafefea ona ola. Ae i ai le mea e le galo ia te au. Na ona ou fesili loa i le aso lena. Na aoga le tama lea mai i, fai atu ua ola lona atalii. E leai se mea e le mafai e le Atua pe a e talitonu. A le aso lea ua ola lona atalii. Fai mai fomai e le mafai, e le ola. Gaui uma ivi o tino. E te le i tofotofo i le aao o le Atua ma le mana o le Atua. O e te tupu mai ia te oe, latou te atiae mea na faatafunaina mai anamua. E te faatuina faavae o lea tupulaga ma lea tupulaga. E iloa ai oe, e igoa ai oe o le atiae solo, Solo le upu moni ua leva na soloia i lalo, ae toe laga i luga. E igoa oe o le atiae solo. Mea na na valaau ai oe e le Atua. E le i valaau oe e te alu e tusitusilima solo. Valaau oe e atiae solo. Mea ua leva ona faatafunaina. Tu mo le upu moni. A leai, alu e fai le lalolagi. Aua ua uma le taimi. O e tutupu mai ia te oe, Sister, latou te atiae mea na faatafunaina mai anamua. Toe tu mo le upu moni a le Atua. Fuaiupu 13. Afai e te liu ese lou vae i le Sapati, ae le faia lou loto i lou Aso Sa ma e taua le Sapati o le aso fiafia, a lea ua alalaga, Happy Sabbath. Te iloa le poto o Satani. Happy Sabbath, happy polo polo le Sapati. Happy e alu e taele ma Eva i le Sapati. No. No! Blessed Sabbath. O oe tu mo le Atua. Toatele tu mo Satani. But today you make a stand. A stand for God. Tusa pe te oti ai. Taua le Sapati o le aso fiafia, o le aso ua sa ia Ieova, ua mamalu, ma e faamamalu i ai. O lo o le faia au lava amio, e te le pule ai oe ma lau amio e fai. A le aso, ua, e oo lava i le tatou falesa ua le iloa e tagata e paia le Atua. O lo o le maua ai lou lava fiafia ma e le tautala ai i au lava upu. Ua soi! A le aso o lo o valaau ai le Atua i ni toa e tulai mai. Tu mo le Atua. Na e fiafia lava lea ia Ieova faafofoga. Ou te faatietie ane foi ia te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi. Ou te fafaga foi ia te oe le tofi o Iakopo lou tamā, fetalai mai ai fofoga o Ieova. Fetalai mai ai Ieova, fafaga ia te oe, na te tausi ia te oe, na te faatietie ia te oe i mea maualuluga o le lalolagi. Na tou silafia, fulitasi le Malo o Samoa e soli au i lalo. Ae i ai mea latou te le iloa. Latou te le iloa le Atua. A o fea la o i ai le HRPP? A la ua soli i lalo. Talitonu i le Atua. Talitonu i le Atua. Tatou Malo Niu Sila. Faasalalau nei faaleaga. Ae a? 3 tausaga o sue Amerika, momoli i tagata, o ana tupe le, tupe a lotu la ua ave e fai ai ana bank, ana fale fagota. Ua fiu e sue e leai se mea e tasi. A o le galuega a Satani e faavevesi, talitonu tagata i mea pepelo. Ae la te le iloa la e tau ai ma le Atua. Faatietie ia te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi. O mea sa le mafai ona fai, ua mafai ona fai. O mea sa e le moemiti e fai, e fai. Te moemiti te fia vaai ua lauga i le Peresetene o le Conference. Ia na iloa ua uma le taimi na feeseeseai ai. A ua oo i le taimi e tasi ai. A pe a mai se tatou amene. Faamau maea. Tā ia malolosi ou fao. Pipii le sa tauro o Keriso, ia aua ne i mafai e se tasi ona aveesea lou faamoemoe. Suafa o Iesu. Amene. Afai ua faamalieina le faafofoga a le nuu o le Atua, se laga se tatou faamene. Laga se tatou faafetai mo le feau matagofie lea na e faafofoga i lenei taeao. Molimau le perofeta o Isaia, fai mai e matua matagofie nauā o aao i latou e aumaia le talalelei. Latou te logologo mai le tala i le manuia. E le gata i lea o le talalelei o le upu moni a le Atua, ma faailoa i le nuu o le Atua le olataga mai le Atua. E faapena lenei taeao. O lea sa malele ai ma fitaituga ai si o tatou Taitai Aoao, Pastor Alaimoana Willie Papu i lenei taeao. O lea ua nofo oo i finagalo ma faamoemoe le feau a le Atua. O le tatalo i le Atua, ia faamanuia le tatou galuega aoao, e le gata i lea, o le tatou faletolu i lenei taeao. Na avea lea o lou leo e faatauvaa e fai ma fofoga o le tatou galuega aoao, e le gata foi i lea o le tatou faletolu i lenei taeao, e faafetaia lana auauna taitai. Ua faamalo saili i le Atua, ua faamalo pale i lenei taeao lau auauna, susuga i le Taitai Aoao o le tatou galuega. O le tatalo i le Atua o manuia, ia sagai ifo ai o le tai. O oe na tofia faapitoa e le Atua e taitaia le galuega a Samoa Tutoatasi. O le tatalo i le Atua ia faamanuia tino sili la le agaga, aua le taitaiina o le galuega a Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa. A o fetalai atu Iesu i le motu o tagata, ae fai mai na alaga mai le fafine e faapea, amuia le manava na e fanau mai ai, amuia susu na e susu ai. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu e taua i le taeao lenei, le nuu o le Atua, fai mai e sili, e moni e manuia Maria na fanau mai ai, na oo mai ai le faaolataga i le fanau a le tagata. Ae fai mai e sili le faalogo i le afioga a le Atua ma tausi ai. E faapena lenei taeao le tatou faletolu, na faaamuia le Atua i le faalogo i le afioga a le Atua. E i ai le taeao lenei i le finagalo o le Atua mo i tatou. Faamanuia le Atua, viia le Atua, faafetai. O le a tatou tutulai faatasi ia ma faaiuina le tatou sauniga paia o le lauga i lenei taeao i lona viiga 448, ia laa pea faamanuiaga a le Atua, faafetai. Ia. Lo matou Tama e o i le lagi, ua lata mai le iuga o faigamea. Ua sauni le lagi mo le taimi faaiu. Ua gaoioi au o le lalolagi mo le taua faaiu. A lenei aso, matou faalatalata atu ai ia te oe. Le gata i si o matou aiga pele i Aukilani nei, a o lou aiga i le lalolagi atoa, mai Amerika i Alaska, Portland, Oregon, Utah, California, Las Vegas, seia oo mai Hawaii, si o matou aiga i Samoa, Upolu, Savaii ma Tutuila, Niu Sila nei le itu i Saute, le ogatotonu mai matou i le itu i Matu, Ausetalia mai Meleponi, New South Wales i Sini, Queensland e oo lava i Perth. Lo matou Atua e, fusia i matou ia te oe. Faamagalo lau fanau, vaivai ma le agasala. Ae fusia o matou loto ia te oe i fusi e le mafai ona motusia. Ae tumau seia oo i le aso e matala ai le lagi, ae e afio mai. Faamagalo atu i e ua agalega mai ia i matou. Foaiina ia i latou o lou alofa ma lou agalelei, e fusia ai matou faatasi ia te oe, seia oo i lena aso e te afio mai ai. Ia viia lou suafa Iesu. Ia viia lou suafa e faavavau, e faavavau lava. Amene.